Mewn â nhw felly ar gyfer 2 oen, dyma'r ail gymal o gystadleuaeth y merched. Mi fydd sgoriau'r 2 gymal yn cael eu cyfuno i ddarganfod pwy sy'n dod i'r brig. Felly gawn ni glywed hynny, dwi'n siŵr yn nes ymlaen. Ond jyst i ni gael deall pwy sy'n yma rwan yn diddordeb ni yma yng Nghymru gyda Helen Evans, y ferch leol o ardal Prestine, Lucy Granchet wedyn o Ffrainc. Yn falch iawn o gael cefnogaeth y Franco. Dyma Kim Terry o Loegr, wedyn Susie Parish, hen law unwaith eto sydd wedi cystadlu yma ers blynyddoedd o Loegr ar 5 ac ar 6 draw yna. Shelley King wedyn wedi dod yr holl ffordd, hanner ffordd ar draws y byd o Seland Newydd i gystadlu. 2 oen, felly fydd y gystadleuaeth yma yn un gyflym unwaith eto. Diddorol iawn o'n i'n cael sgwrs gyda Helen Evans yn gynne bach ac oedd hi'n dweud broblem gyda y cystadleuaeth y merched ydy a da ni'n tueddu i anwybyddu hynny. Wrth gwrs maen nhw'n magu plant, mae gen i hi 3 o blant ifanc ac eto mae hi'n mynd allan i gontractio cneifio bob blwyddyn gymaint ag y gallu hi rhwng y gwaith arall. Dyma ni'n cael golwg o fan hyn rwan ar y ferch yma o Seland Newydd, Shelley King yn cael hwyl dda iawn yn ni. Ai hi sy'n mynd i fynd gynta i lawr y sglefr yna gyda'r oen? Ie, dyma hi, taclus iawn gan hi felly. Wrth gwrs mi welson ni Helen yn dod i'r brig o ran cyflymdra yn y cymal cynta. Be mae hynny'n mynd i olygu rwan, dyna di'n diddordeb ni. Mi gawn ni weld yn y man, dyma hi ar y gair. Helen Evans yn gorffan i oen cynta, felly bach o gic cyfanna yn ansefydlogi. Yr oen yn golygu'r eiliad wedi cholli bob eiliad yn cyfri wrth gwrs, lawr â hi fo'r bynnag. Mae hi yn annog merched a dweud y gwir i ymddiddori mwy yn cystadlu. Mae yna ddigon o ferched allan yna meddai Helen Evans yn cneifio o ddydd i ddydd drwy'r tymor, ond dydyn nhw ddim yn hyderus wrth gystadlu, ac felly oedd hi'n erfyn ar unrhyw un sydd allan yna sydd â diddordeb i ddod i'r lan mwyn cyfrannu at y gystadleuaeth arbennig yma, a dyma'r lle i fod. Y sioe fawr ydy'r lle. Susie Parish ydy hon, mae hon yn ferch sydd wedi magu gyrfa sylweddol o ran cneifio ac yn edrych yn ffit iawn wrth gwrs. Mae o'n un o'r crefftau yna sydd yn cadw dyn yn ffit. Da ni wedi bod yn gweld rhai o'r hynafgwyr yn cneifio heddiw hefyd. Un gŵr, Barry Kent, yn 87 oed ac yn dal ati i gneifio. Felly does a ddim rhwystyr oed yn y cystadlu yma a does a ddim rhwystyr rhyw chwaith o ran y gallu i gneifio. Felly ranogaeth yn gyffredinol ydy dewch ymlaen ferched i gymryd rhan yn hyn i gyd. A'r stodiau hirion yma yn cael ei gweld gan Kim Terry yma yn hyn, yn daclus dros ben ac taclusrwydd yna yn holl bwysig wrth gwrs. Wedyn da ni cael golwg ar Lucy Granchet ar y stodiau hirion yna. Hithau wedi bod yn edrych ymlaen i gystadlu. Mae'r merched yma wedi bod yma ers yn gynnar yn y bora yn paratoi, yn hogi. Mae'r hogi yn y cefndir yna yn holl bwysig. Pwy sydd yn mynd i fynd â hi o ran cyflymdraeth? Ydy Shelley King yn y pen draw yna yn cael bach mwy o drafferth rwan ac wedi arafu ryw chydig bach tra dros yr ochr yr ysgwydd ola yna mae Helen Evans. Ond da ni'n canolbwyntio rwan. Dwi'n credu ar Shelley King fydd yn mynd â hi o ran cyflymdra ac yn wir, swn i'n dweud, o olwg ochr ddwytha'r oen yna o ran taclusrwydd hefyd. Llongyfarchiadau mawr iddi hi yn pwyso'r botwm coch.